Tervitus. Sain signaali, et võid alustada. 5 minutit on nüüd küll algusest teeninud, me alguses olime natuke ka siin tehniliselt hädas, aga loodetavasti on kõik nüüd korras ja te kuulete mind hästi. Minu nimi on Aivar Salt ja täna ma rääkisin teile minu kogemustest siis nutiseadmete kasutamisel ehitusvaldkonnas ja ütleme, täpsustada seda minu teemat, siis tõenäoliselt peaksin ütlema, et ma siis vaatan seda hetkel ennekõike kõrgkooli poolt ja õppetegevuse juures ja õppetegevuse erinevate siis nüansside toetamiseks. Aga tõenäoliselt, et kõike seda taustadele paremini kohale tuua, ma peaksin arutama hoopis kaugemast ja tõenäoliselt ma ka täna see sama jutus toetun oluliselt rohkem sellistele toetavatele tehnoloogiatele, mida me siis kasutame ehituses siin viimasel viiel aastal jarake. Ma läheksin nüüd päris minu enda ehituse juurde ja põhjavamist. Ma läheksin päris minu enda ehituse juurde ja liuksin siis järge mööda slaide. Ma olen tegelikult seda ehitust juba korraga peaaegu täies mahus teinud seda Viljandi ühega kutsekeskkoolis, nii et kes on seal koolis päris, siis tõenäoliselt see juht on enam jaotele juba ka tuttav. Aga mida ma siis teiega täna tahaksin jagada? Kindlasti esimene väga oluline asi, mis tõenäoliselt sõltumata kasutatavast õppemeetodidest ja õppevahenditest on oluline, selleks on siis õpilase motivaatorid üldse õppimise jaoks. Siis samuti ma tooksin siia sisse minu kogemusi täna siis õppemoole pealt ja siin lisaks siis ka võimalike kursuse ülesehitusi, mida mina ise olen praktiseerinud ja küsimus ka kindlasti selline, et kas pigem vähe või siis palju vahendab selleks, et kursust läbi viia. Ja nüüd kõige lõppu siis näiteks tooksin ehitusvaldkonna revolutsioonitehnikaid ja võtteid või siis hoopis peaks rääkima kontekstis kui ehitatuse valdkonna võimalikest evolutsioonidest üleüldse. Ja sinna alla siis ma arvan, et mahutada siis nutiseadmete temaatika. Ma arvan, et enamusele teist, kes te puutute kokku õpetamisega, siis tõenäoliselt nutiseadmetega esimeses järjekorras kangastub see, kuivõrd tegelikult segavaks teguriks võivad nad hoopis olla siis sellise klassikalise koolitunni läbiviimisel ja kui me ei suuda seadmeid panna nüüd meie siis õpetatava aine kasutööle. Ma olen pannud siia YouTube linki, aga et märksõna võiks olla siin ennast juhtiv üliõpilane, kus siis minu õde ja ühtlasi ka kolleeg Anneli Rammjalg on tegelenud selle temaatikaga ja töötanud välja nüüd erinevaid materjale ja ta õpetab siis aine sissejuhatus eriala raames üliõpilasi jälgima siis seda, millele tegelikult tema aeg kulub. Ta keelab mulle kasutamas terminit kulub, tuleks kasutada terminit kasutada, kui jutt on siis õpetamise ja õppimise kontekstis. Aga ma pean tunnistama, et selle motivatsioonist arusaamine ka õpetajana oma siis teadmisi jagades on tõeline pähkel igatahes minu jaoks ka olnud. Selle juures ma pean tunnistama, et mul mingisugust head imerohtu teile pakkuda ei ole, aga kindlasti ühe soovitusena ma soovitaksin teile õpilasi panna enda ajakasutust jälgima. Ja ütleme siis niimoodi, et see on juba esimene konkreetne koht, kus me võiksime haarata siis kasutatavate. Üks hetk, saime teate. Ja ma sain teate, et
et kuulajatel ole võimalik vajutada linki. Ja ma siis teeksin niimoodi, et ma panen selle sama materjali teie jaoks siia chat aknasse. Panen sama materjali chat aknasse, et kellel on huvi, saate vaadata, millest siis täpsemalt jutt. Nii. Loodan, et saate kätte. Ja tõstsin siis teema sellest, et te võisite siin esimese konkreetse kohana kaaluda nutiseadmete kasutamist ja panen siia ka ühe väikese jällegi märksõna togul, mida me oleme siis üsna edukalt viimasel kahel aastal ka kõrgkoolis kasutanud. Ja pean tunnistama, et see on olnud nii meile kui ka õppijatele väga head tagasisidet selle kohta, et kui palju siis planeeritud ajast me kasutame ja samamoodi tegelikult kõige suurem väärtus on see, et õppijad, kes on läinud selle ajamõõtmisega kaasa, ütlevad, et tegelikult nad saavad oluliselt enam aru sellest, et kuidas nende päev jaguneb erinevate päevast roolingute peale. Nüüd ühe näitena, mida ma siis tooksin välja oma ainetest, millele me oleme loonud e-kursuseid ja siis ütleme tegelikult ka selle kursuse kontekstis me püüame siis seda e-õpet ja maksimaalselt hästi kohale, millest kui me seda siis tõesti suudame. Ühes kursus on siis ehitus organiseerimine, kelle sihtgrupiks on tehnikasvõrku ehitusteaduskonna kolmas kursus ja nii kaug kui ka päevalõppe üliõpilased. Ütlen niimoodi, et kui ma alustasin tööd tehnika kõrgkoolis, siis minu jaoks oli tõsine väljakutse päevalõppe vabandust kaugõppe üliõpilastele aine edasi andmine. Seda just seetõttu, et väga suurte mahukate ainete kontaktide tundide maht oli hästi kokku tõmmatud. Ja see siis omakorda see noorele algajale õppejõule oli väga keeruline ja tegelikult tekis küsimus, et kui palju ma siis üleüldse suudan kohale viia seda teadmist, mida ma sooviksin edastada. See on väga lühikese aja jooksul, et see oli ka konkreetne põhjus, miks ma hakkasin tegelema siis e-õppe juurutamisega. Ja õppe siis näeb välja selline, et kaugõppe üliõpilastele suurusjärk mahus 95% on veebipõhine ja 5% auditoorne. Nüüd päevaõppe jaoks me oleme teinud selle asja peaaegu vastupidiseks, siis 90% ulatuses me kohtume nendega auditooriumis ja 10% ulatuses on siis kontakttunnid veebipõhised. Loomulikult see jaotus on tegelikult enne kõike siis kontakttundide pool, et iseseisev töö on loomulikult nii ühel kui teisel õppevormi siis vastavalt aine mahule. Ja see nüüd küll tõesti on vägagi selle kursuse korralduslik küsimus, aga et olen avastanud selline õppijuhiste kasutamine iga nädala teema juures on olnud senini üsna tulemuslik. Ehk siis, et õppijad on kenasti olnud asjaga kursis ja nüüd sellest konkreetsest kursusest rääkides olen ma kasutanud siis tegelikult peaaegu kogu kursuse mahus videoloenguid koos siis loenguslaidide täiendamis võimalusega. Nii et see on siis jällegi, kui tuua tänase konkreetse tunni konteksti, siis tänases tunnis ma saan väita, et tänases kontekstis ma saan väita, et see on nüüd konkreetne koht, kus siis on võimalik erinevaid nutiseadmeid tarvitada. Nüüd kogu selle e-õppe juures tõenäoliselt üheks keerukamaks ettevõtteseks on erinevate suhtluskanalite leidmine. Ja ma pean tunnistama, et minust ei ole saanud tänaseks Facebooki kasutajad, kuigi ütlen niimoodi, et kogemuslikult tõesti enamus õppijatest täna õppetöö korraldamisel ja sisulise õppetegevuse juures tegelikult kasutavad väga palju Facebooki.
Nii et ma kahjuks seda hetkel siia enda loendise panna ei saa. Aga siis rääkides nüüd konkreetselt õpikeskkonna vahenditest, siis kindlasti erinevad foorumid, teemade foorumid ja samamoodi, kuna see kursus lõpeb ka kursuse projektiga, siis olen toonud sisse sellise foorumi vahendi. Aga täna, kui ma peaksin teile soovitama midagi, siis kindlasti ütleksin niimoodi, et võib-olla sellised klassikalised foorumid täna pigem enam hästi ei tööta. Samuti olen konsultatsiooni vormina kasutanud vahetuskonsultatsiooni andmiseks nii Moodle jututuba kui ka siis Skype töövahendid. Ja ma ütleks niimoodi, et pigem siis kasutada Skype töövahendid. Seal juures on positiivne minu jaoks see, et Skype'i kasutamisel ei ole tingimata vajalik kõikide üliõpilaste kontakte minul hankida või siis jagada enda omaseid neile, et läbi siis Moodle keskkonna Skype, meid ühendatakse Skype'is ära. Nii et see on minu jaoks väga positiivne ja siia maailma selline positiivne kogemus olnud. Loomulikult siis erinevad teadete vormid Moodle süsteemis endas ning meie kooli kontekstis on kindlasti üks tõhus infokanal õppeinfosüsteem õis. Ja kogu selle suure suhtlusvahendite hulga juures muidugi peab tunnistama, et selline viimasel ajal levinud trend on see, et õppijad hakkavad kinni keerama erinevaid teateid, mis neile koolist tuleb. Sest mingil hetkel võib tunduda, et seda on üsna palju, aga siis selle juures võib juhtuda ka niimoodi, et jäävad kätte saama väga oluline sõnumi. Nii et ütleme nii, et sellises suures e-õpetamise tuhinas ja suhtlemise tuhinas tegelikult peab leidma sellise kuldse keskte selleks, et siis edasi antav informatsioon oleks tõesti vajalik, piisav ja tuleks vältida siis informatsiooniga üliõpilaste või õpilaste üleuputamist. Ja nüüd hinnetest rääkides ma võib-olla väga detailseks siin ei läheks, et ma olen pigem üritanud kasutada suhteliselt palju erinevaid komponente selleks, et see hinnekujurid kokku siis tegelikult enne kõike õpilaste aktiivsuse arvelt. Et tingimata ei ole vaja siin maksimaalseid sooritusi kõikides tegevustes, aga siis mida suuremas suurtas tegevustes on üliõpilane osalenud, siis seda parema tulemuse ta tõenäoliselt kogu kursuses saab. Ja minu õpetatavate ainete puhul nii ehitusorganiseerimine kui ka ehituse tehnoloogia, need ainete puhul on tegelikult sellise oskuste ja teadmiste praktiline rakendamise pool, nii et siis see võttu on mõlemas ainus kindlasti ka kursuse projekt selliseks heaks väljumite kontrollimise võimaluseks. Ja erinevates vahendid veel siis nii palju, et on nii enesetestid, esseede koostamised, ehitusdokumentide täitmised, mis on siis tõesti sisulised ehituse koostatavad dokumendid ja siin sellise klassikalise vahendaja kasutusel ka vana hea kirjalik arvestus autoriumis. Iseenesest see aine ehitusorganiseerimine on tegelikult juba üsna vana, õigemini ka see koostatud e-kursus on üsna vana, aga siis selle kursuse minu jaoks esimene positiivne kogemus oli Microsoft Project, see on üks projektijuhtimise tarkvara, selle video loeng. Ja ma julgeksin soojalt soovitada seda, et nüüd loengute ettevalmistamisel ja planeeritakse seda, et mis osa võiks katta üleüldse e-õppe toega, siis kindlasti ma soovitaksin erinevad siis programmi õpped toetada erinevate videoloendutega. Et esimene kogemus siis MS Projectiga näitab, et tegelikult minu koormus jäi oluliselt väiksemaks ja et hinnata nüüd seda, et siis ka väljundid on saavutatavad, siis võin öelda niimoodi, et ikkagi töö tulemus pole langenud ja sellised lihtsama programmid on üsna kergesti õpitavad veebiloendutena. Ma nüüd natuke võtan täna oma tänases jutus ette, aga et ütleme seda, et me oleme tänaseks lõpetanud ka teise osa siis mudelprojekteerimise kursuses, siis on üsna suur osakaal videoloengutel.
aga et jällegi see aine põhiolemus on ikkagi paari inseneriprogrammi õpe ja selle puhul siis jah soovitakse kasutada kindlasti videoloendust. Rääkides keskkondadest, siis mina ise olen teinud seda EFO 360 süsteemiga ja nüüd viimasel ajal oleme jäänud siis pidama Autodeski tootele Kroonikel, kus siis on meie jaoks väga mugavalt lahendatud ära siis õppejõu arvutik kasutamine. Ehk siis, et ma ei pea seletama sõnadega juurde, et millist nuppu ma vajutan või millist toimingut ma nuppuga teen. Et siis see on kõik enam see tegelikult salletanud samamoodi siis sellesse videoloendusse käsu reale, kus siis on õppijal näha selgelt, kus kohas ma viirek paikne, millist nuppu vajutan ja tõesti siis kui sinna nii välja, et mitu korda ma ühte või teist nuppu parasegu vajutan. Ma panin siia teile ka ühe sellise lisaslaidi vanadest headest vahenditest, millega ma tulesin nüüd juba natukene lähemale siis sellele tänasele teemale ja siis ma olen toonud sellise tööriista nagu Lego Digital Designer, mis on maailmas tegelikult üsna populaarne ehitus inseneride õppe korraldamisel. Ja kui nüüd mõelda selle asja praktilisele poole, et miks meil seda võiks tarvis minna, siis üks konkreetne põhjus on juba see, et see klotside kokku ladumine ja võimalus seda digitaalselt meie ees pöörata annab üliõpilasele oluliselt parema arusaamise kolme mõõtmelisest kujundist ja sellest, et kuidas me näeme ühte asja siis kahe mõõtmelisena paperile laotatuna. Nii et selline väike töövahend, aga et ma arvan, et sellise vana hea kujutava geomeetria oluline abivahend on just nimelt selline mänguvahend. Samuti hetkel juba natukene oma jutus ette ja räägin ühest väiksest ettevõttest, kus me siis oleme kasutanud seda sama tööriista algklassi õpilaste sellise töötoa juures, kui on eesmärk tutustada inseneri erialasid ja seal siis ühe ülesandena väiksed lapsed toimetasid ka töötujuhatajatena, kes siis õpetas ja kes siis ehitas. Ja ma muidugi natukene me lõikasime endale sellega näppu, sest tuli välja, et lapsed ütlesid, et arvutus on nii legoklotse natuke raskem teha kui päris elus. Päris elus see legoklotsi juhtimine ja kokku panemine on natuke lihtsam. Ja küllab see on selline väikene väljakutse koht, aga nii palju ma kindlasti ütlen, et kui eesmärk on õppijatele teha selgeks aksonomeetri olemus ja seda, kuidas siis erinevaid vaateid omavahel on võimalik liita kolmemõõtmeliseks kujutuseks, siis selline legoklotside mäng on kindlasti hea lähtekoht. Aga et siis täna põhiline asi, millest ma teile tahaksin rääkida, on üleüldse selline akronüüm PIM, millel siis on tegelikult siis eesti keeles kolm erinevat võimalikku vastet. Ja see on nüüd valdkond, mida ma nimetaksin hea meelega kogu ehitusvaldkonna revolutsiooniliseks muutuseks. Ja kes mäletab minu neid loengu sissejuhatavaid märksõnu, siis võib-olla ma peaksin olema täpsem ja ütlema, et me räägime pigem evolutsioonilisest protsessist, kus tegelikult selle tehnoloogia abil on võimalik nii meie informatsiooni, mida me soovime edasi anda, kui ka siis nüüd erinevaid kujutisi, mida me tahame näidata, et me saame seda teha oluliselt lihtsamalt kasutades siis jah, uusi tehnoloogilisi lahendusi. Ja mis siis on selle PIM-i mõiste taga? Tõenäoliselt olete juba jõudnud ka lugeda, et see on nii tegusõnana ehitusinformatsiooni modelleerimine, see võib olla siis ka ehitusinformatsiooni mudel, mis siis võibki olla lihtsalt ehitise digitaalne prototüüp ja samamoodi ka siis ehituse informatsiooni haldamine on siis kolmas akronüümidest, kus siis räägitakse ehitusprotsessi organiseerimise ja haldamisest kasutades selleks siis digitaalse prototüübi infot. Üsna palju tegelikult liigub väär arusaamis sellest, et mis on üleüldse mudelprojekteerimine ja tihti peale mõeldakse, et see on lihtsalt kolmemõõtmeline mudel.
See tegelikult ikkagi päris nii ei ole. 3D mudel on sellest siis üks lihtsalt võimalik informatsiooni kuvamise viis. Aga loomulikult see esimene lähenemine ja esimene kasu, mis sellest tehnoloogiast saadakse, see põhineb loomulikult paljuski sellele, et see informatsioon on hoopis kergemini kuvatav ja selgemini kuvatav. Nüüd kui rääkida siis neist võimalikest eelistest või mida see võis anda nüüd õppesituatsioonis, siis leib selline ütlus, et ehitusvalk on see, mis nopib madalalt rippuvaid puuvilju. Et see on siis nüüd selline natuke kohmakas tõlge inglise keeles, aga see tähendab seda, et ehituses üldjuhul ei tegeleta väga kõrg tasemel tehniliste lahenduste välja töötamisega töökäik, ehk siis kasutatakse lahendusi, mis on kindlasti töötavad ja toimivad, ja seetõttu ka võiks öelda, siis visualiseering tõenäosus selles tehnoloogiast on esimene madalal rippuv puuvili, mida siis tõesti massiliselt kasutatakse. Ja mida siis nüüd näitab ja mida me siis näeme sellest juurde tulevat slaidilt, siin siis on näha, kus siis vasakul üleval on tehtud selline tehniline illustratsioon ja sama olukord on siis ka paremal all juba ka reaalse objektina valminud. Aga siis võiks öelda niimoodi, et lihtne võrdlus selle kohta, kas siis planeeritud tulemus vastab sellele, nagu ta siis tõesti tegelikult ka välja kukkus. Siin on toodud teile üks näide üliõpilaste lõputöödest, siis lõpetajad koostööprojektina tegelesid ühe üliõpilas elamu või üliõpilas või sportlas kodu planeerimisega. See asi peaks asuma Viljandi järve ääres. Ja see oli nüüd üks esimesi kohti, kus siis meile õppejõududena tegelikult sai selgeks, et sellise digitaalsete vahendite kasutamine muudab meie kui õpetajate jaoks protsessi oluliselt tulemuslikumaks, kus siis õppijad sisuliselt töötavad selle lahenduse korralikult läbi ja tõesti nüüd teiste heade visualiseeringute juures ei ole nüüd võimalik, et need asjad nii kergelt kahe silma vahele jäävad. Nii et siis see esimene võib-olla natukene erilisem linnukene meie jaoks, kus me saame aimu, et siis sellised digitaalsed lahendused võiksid olla täiesti arvestatavad lahendused ka siis õppetöö tõusamas korraldamiseks. Nüüd natukene ma kaldun küll kõrvale hoonete ehitusest, kus siis mina põhikohaga toimetan ja üliõpilasiga õpetan ja lähen natukene nüüd mõõdistus valdkonnale lähemale. Aga samamoodi on see oluline lähteinformatsiooni kogumise seisukohast. Et olemasolev slaid, mida te näete, on siis olemasolevate objektide laserskaneerimine, mis tähendab seda, et siis kuvatav informatsioon on meile esitatud punktide kogumina ja siis see tehnoloogia tegelikult võimaldab enne kõike siis olemasolevat olukorda väga selgelt üles võtta. Ja seda teha siis väga suure täpsusega. Nüüd sellel slaidil, mida te hetkel näete, on siis Eesti prokuratuuri hoone ja see konkreetne kujutis on tegelikult lõige punkti pilvest. Ja siit te näete tegelikult üsna hästi, et joonistuvad välja vahelagede seinte kontuurid ehituse kontekstis ja ehituse planeerimise kontekstis on kindlasti väga oluline selline asja, et saada aimu, et kuidas üks või teine konstruktsioon meil paikneb ja kuivõrd korrektselt nad paiknevad, ehk siis sellest lähtuvalt võtta vastu juba edasisi otsused, et mida me selle hoonega siis näiteks renoveerimine käigus saame ette võtta. Aga kindlasti meile hakkab selle slaidiga silma ka see, et kõik võimalik inventaar, mis on siis jäänud sellesse hoonesse, olgu need kardinad, millepotid või muud taoline, kõik on siin kenasti olemas. Ja nüüd tööprotsessis kindlasti üks selline peaaegu asendamatu
lähendamine on see, et meil on võimalik vanade katuse aluseid väga täpselt üles võtta ja siis sinna planeerida kas tehnosüsteeme või muud taolist. Nii et siis selline lähteinformatsiooni kogumine on muutunud oluliselt täpsemaks ja nüüd kui mõelda, et mis osas siis me saaksime võtta kasutusele nutiseadmeid, nüüd sellest tehnoloogist rääkides, siis selle tehnoloogia vaatamine läbi nutiseadmete ja nüüd kui on küsimus, et kuidas seda siis teha, mis on see konkreetne rakendus, siis esimene soojad olukas on minu poolt kasutada kaugtöö vahendeid. Näiteks TeamViewer, mille abil on meil võimalik siis nutiseadmega vaadata informatsiooni, mis on siis meie töömasinas, mis on siis kontoris või mujal, aga et olles näiteks liikumises, olles ka konkreetselt objektil, siis kasutades TeamViewer tööriista, ma panen siia dialoogi aknasse seda teile. Et siis kasutades TeamViewer tööriista, saate te tegelikult minna oma põhilise töömasinasse ja siis samal ajal nutiseadmega näiteks platsi liibides või siis mitte kontoris liibides saate oma arvutis olevale informatsioonile ligi. Nutiseadmetega jätkates, võib-olla ma räägiksin natuke tehnoloogiasest lahendusest ja siis ka nutiseadmest, et mudelprojekteerimise juures, et te näete siin kõrvalt olevat slaidilt, on meil võimalik siis väga selgelt joonistada välja näiteks erinevad tehnosüsteemid ja siis tehnosüsteemid juures on võimalik viia läbi vastuvõtu kontrolle, mis siis lihtsamal juhul on lihtne geomeetrite omavaheline kontrollimine, aga nutiseadmete kasutamine näeb välja siis töökoos selline, et me saame kontrollid teha ära masinates ja objekti olukorras siis saata välja vastuolu kontrolli tarkvaradest juba küll esmapilgul meenutada lihtsalt ekraani võtet, aga et see on siis kommenteerimise võimalusega, et me saame siis kohal peal kas siis kontrollida või vaadata, kas siis tõesti see probleem või vastuolu, mille me oleme avastanud arvutis, vastab ka siis sellele lahendusele. Ja rääkides nüüd nutiseadmetest veel täiendavalt, siis kindlasti üks koht on nutiseadmete jaoks nüüd erinevate pilveserverite info vaatamise juures. Ühe lahendusena kindlasti juba teile tuttavad Dropboxid, OneDrive, Google Drive või muu taoline, kus siis meil ütleme PDF kujul informatsiooni vaatamine on väga käepärane tõenäoliselt enamustele. Ja see siis jällegi võimaldab meie jaoks olnud lihtsamalt informatsiooni platsi situatsioonis vaadata. Ja kui nüüd rääkida õppetööst ja miks mitte ka tegelikult siis hoonete virtuaalse prototüübi vaatamisest, siis ühe lahendusena ma tooksin välja siis sellise rakendusena, kui vabandust. Pilt läks eest ära, ma tahan selle peame panna käsu peale 360, et on selline tarkvara BIMGLUE 360, mis siis toimib kui projektipank ja meil on võimalik siis projektipanka laadida üles informatsiooni ja nüüd siis nutiseadmega, see küll töötab täna kahjuks ainult iOS-is, aga et siis nutiseadmega on meil võimalik mudelis vaadata ja selline hästi positiivne kogemus minu jaoks on selline funksionaalsus, kus te saate näiteks seista keset ruumi ja ruumis seistes on võimalik lülitada sisse siis mudeli nutiseadmega võimalik siis sisse lülitada ja välja lülitada erinevaid mudeli kihte ja kõige lihtsamalt öeldes ja natuke ülekantud vähenduses siis meil on võimalik vaadata näiteks seinte taha, kus asuvad torud ja muu taoline. Nii et see on kindlasti üks positiivne rakendus, mis tuleb kaasa just mudelprojekteerimise kasutamisega. Samuti mudelprojekteerimisega tuleb kaasa sellised jällegi nii nimetatud konstruktsioonide sisse vaatamise võimalused, kus me saame näiteks antud slaidi juures vaadata konkreetselt
betoonist konstruktsiooni sisse, et millised paiknevad sarrused. Ja noh, nüüd ma tuleksin natuke tagasi õpetamise juurde ja selgituste jagamise juurde õppeprotsessis, et kui me siis üldjuhul tavaliselt traditsioonilisel meetodil kujutame armatud terast klassikalistel joonistel, siis on sellised suhteliselt kuivad ja natuke ka arusaamatud tingmärgid, aga siis sellise illustratsiooni puhul nagu siin juures oleval slaidil tõenäoliselt on sellest asjast oluliselt lihtsam aru saada ja ka selgitada tegelikult õppijatele, et miks ühte või siis teist osa sellest konstruktsioonist on vaja. Ühe näitena meie enda koolist üks väga positiivne näide, kus meie tehnoloogia laborisse rajati jõustend. Katsepinku siis saab simuleerida erinevaid olukordi ja anda peale konstruktsioonidele nii vertikaalseid kui ka horisontaalseid koormuseid. Ja see nüans tänase loengu kontekstis on see, et üleval vasakul te näete ekraani võtete veebibrauserist, kus siis ka tavalise nutiseade või siis seadma abil, millest me saame brauserid lehitseda, saame tutvuda siis projekteeritud lahendusega. Ja siis selle lahendusega siis tegelisime töökäigus projekti ülevaatusega ja projekti heaksviitmisega ja siis see, mida te näete all vasakul, on juba töö väljundiks, ehk siis valmis lahendus analoogilaboris. Nüüd kogu selle BIM-tehnoloogia juures tõenäoliselt peaks rääkima natukene ka sellistest levinumatest terminitest, mida siis mudelprojekteerimise kontekstis tegelikult üsnagi palju kasutatakse ja võib tekitada segadust, et mida siis ühe või teise asja all täpsemalt mõeldakse. Nii et esiteks me räägime siis kolme mõõtmelisest parameetrilisest modelleerimisest ja parameetritest mudelitest, kus esimeses järjekorras me mõistame, tegemist on 3D geomeetriaga ja see parameetrilisus tähendab siis seda, et on antud juurde elementidele tunnuse. Ja selleks tunnuses võib olla värv, materjali, füüsikalised omadused, funksionaalsed omadused ja võiks ka lihtsalt öelda, et on kirjeldatud ära siis selle konstruktsiooni eripära. Ja nüüd, kui natukene veel laiemalt vaadata ja mõtlesida selle üle, et mis siis on 3D olnud ja mis ta siis täna on, siis julgen mõelda niimoodi, et täna viimased 20 aastat kindlasti on kasutatud 3D kujutisi selleks, et arhitekt näiteks annab edasi oma mõtte. Aga siis peamine erinevus mudelprojekteeritud kolmemõõtmise keha ja siis 20 aasta vanuste 3D objektide vahel on see, et need 20 aastat vanad objektid olid sisuliselt pinnad, mis olid värvitud kas siis fototekstuuriga või muidu reaalsuse lähedalt. Aga siis need mudelid, mida me mõistame BIM-3D mudelitena, need on ikkagi tahkkehad ja kõige lihtsalt tunnus oleks see, et need kehad on näiteks olemas konkreetselt ruumala. Nii. Järgmine termin, mis on tulnud liikvele, on 4D, mis siis tähendab seda, et kolmemõõtmisele geomeetriale on juurde liidetud ajamõõde ja kõige lihtsamalt see tähendab seda, et meil on võimalik koostada tööväljundina simulatsioon. Ehk siis objekt ja aeg on kokku pandud, see nüüd on üsna ehitus spetsiifiline, aga see teeb töö tegemist oluliselt lihtsamalt seetõttu, et meil on selgi ülevaade siis meie planeeritud objektist ja siis selle juures kasutatud ajast. Järgmiseks teeks on siis 5D, kus siis juba eelnevatele osadele on liidetud juurde ka rahamõõde, et selle abil on võimalik simuleerida ja läbi mängida erinevad stsenaariumid meie rahavoogude analüüsimise juures. Ja vastu selline natukene uudsem, aga ka juba täiesti arvestatava tehnoloogiana võiks luua välja ka 6D, kus siis räägitakse eesti keeles öelduna siis teotusjoonise tasemest või siis nüüd teotusmudeli tasemest, kus siis on liidetud kokku nii tehtud arhitektuursed
konstruktiivsed ja eetlikud mudelid, ehk siis on siin vasakad sellel slaidil üleval. Samuti on lisatud juurde siia geoinfosüsteem ehk siis GIS. Lisaks sinna juurde on pandud ehituse automatiseerimise süsteemid ehk siis ingliskeelne lühend PAS. Ja samamoodi ka siis juba hoonete rajatiste haldusrakendused. Ehk siis siin all oleval näitel IBM Maximo näiteks. Ja noh, ilmselt on see nüüd selline natukene homne päev, aga täna on juba esimesed teenusepakkujad turul, et siis sellist lahendust pakuvad ja kui mõelda, et mis siis see efekt meile võiks olla, kõige lihtsam on see, et meile tekib hoonest või meie siis omatavast varast digitaalne hooldusraamat näiteks. Ja et nüüd nende teedega veelgi natuke segalemaks minna, siis on ka termin 7D, mis siis on sisuliselt haldusmudel, kus siis on näha juba hoone haldamise ja hooldamise ajalugu ja annab meil ainult, et mis hetkel millised toimingud oleks vaja hoones veel endalt ette võtta. Nüüd üks huvitav seade, mis on meil tekinud siis Tallinna Tehnika Kõrgkooli, milleks on siis BIM Cave ja Cave'i süsteem tegelikult, mina olen leidnud selles esitusse kolm võimalikku erinevat selgitust, et mis see siis võiks olla. Siis te näete, et siin võib olla computer aided virtual environment või siis collaborative automatic virtual environment või siis Cave automatic virtual environment. Kõige lihtsam oleks nimetatud niimoodi, et räägime virtuaalse, reaalsuse töövahendus. Ja ma ilmselt olen natukene pingutanud üle või siis meie meeskond on natuke pingutanud üle sellega, et me oleme üsna meelevaldselt esialgu tõlkinud selle BIM Cave'i BIM koopaks. Sest et otseltõlge Cave'ist võiks olla koopas, aga nagu nägin, siis selle akronüümid on jällegi tegemise akronüümiga ja siin on väga palju erinevad vasteid, mis see võiks olla. Aga et miks mitte rääkida sellest kui ühest siis virtuaalsest töövahendust. Ma usun, et enamus teist on kuulnud nii Google brillidest kui ka Oculus Rifti brillidest, mille abil me saame siis endale kuvata virtuaalselt kujutust maailmast või meid ümbritsevast. Nii siis BIM Cave võiks olla selline stationaarne Oculus Rifti aseaine, mis on siis oluliselt suurem ja võimaldab siis ka rühmatööd. Täna maailmas, mida tehakse BIM koopaga, näiteks Eestis valdkonnast kindlasti me räägime planeerimisest, projekteerimisprotsessist, projekteerimisfaasis koordineerimisest, koosolekute korraldamisest ja läbiviimisest. Transportis on teada, et selles keskkonnas tehakse erinevad simulatsioone, kasvatus- ja liiklusohutust, tehakse läbi sõidusimulatsioon erinevatest uutest liiklussõlmedest ja kui psühholoogiani välja on erinevate tegurite mõju hindamine, et inimesed on siis reklaami mõju või siis ärritavad tegurid. Aga et ma ei lahaks mitte kuidagi seda keskkonda nüüd ühe erialaga siduda, vaid jah, ütleksin, et see võiks olla tegelikult ikkagi lihtusvahend kõikides valdkondades, kus me puutume kokku siis 3D esitluste ja presentatsioonide. Näide kasutusest, et see on üks, peaks olema Soomes olev koobas, kus siis meie ümber on 360 graadi kujutis siis tulevasest süsteemist. Ma arvan, et päris hologrammiks seda nimetada ei saaks, aga niimoodi foto pealt tehtikult võiks niimoodi küll oletada. Ja asju näidetena, mida oleme me täna teinud oma koopas, ma vabandan, ma kasutan ise seda koopa terminit väga palju, sest et väga suurpärane. Peaksin kasutama ja virtuaalse reaalsuse keskkonda hoopis käimutis. Aga et oleme siis teinud siin ülemisel ekraani võttel on näha ühe meie eelmise kevade lõputöö illustratsioon, kus siis töökäigus koostati visualiseeringa selle liiklussõlmele. Et kuna see ekraanisüsteem on selline väga suur ja selgelt nagu hoomatab, kui me räägime liiklussõlmest, siis üks väga praktiline rakendus selgub meil töökäigust.
Siit edasi te näete vasakult slaidi, kus siis on tehtud lihtsalt ekraani võtte ühest vaadatavast objektist, kus siis on toodud hoone tehnosüsteemid ja et see koht, kus see foto on tehtud, see on siis ruumi koosoleku lavatud. Ja me oleme endale öelnud niimoodi, et siis meie üheks eesmärgiks on erinevate rakendusuuringute läbi viimine, kus siis selliste märksõnadega on üles virtuaalsed töökohad. Üks võimalik uuringusuund on siis sammoodi ka erinevate BIM-keivide võrgustiku loomine ja sellised koostöö ülesehitamine. Ja samuti on siis sellese keskkonna oodatud erinevad nagu ettevõtted, kas siis tegeletakse lihtsalt kliendile suunatud projektlahenduse tutvustamisega või on siis tegemist ka seal lihtsama projekteerimiskoosoleku läbiviimisega. Väga suur osa meie jaoks on täna selles koopas õpetöö. Ma ei ole seal kahjuks pannud slaide veel mõnest eelmise aasta tehtud lõputöödest, kus siis projekteeriti näiteks variantlahendusi jägala jõekohale silla. Nii et samamoodi tööd tegemised, mis siis seotud meie õppajad tööga. Ja see teade, see ruum, siis ruum üldvaade siin, et valmis sai meil eelmine aasta, paika sai ta märtsi kuus ja nüüd me oleme siis aktiivselt siin teistinud katsetanud, on käinud külas erinevad ettevõtted, siis on tulnud kas oma projektlahendustega või lihtsalt külalistega vaatama ja tundub, et üks väga tõsine müügiargument on siis kliendile müügi eesmärgi ürituse korraldamine, kus siis väga tõesti jalutavavalt on õnnestama klientidele omi ideid tutvustada. Meie jaoks väga oluline tegevusvaldkond on siis nii lasteaia kui ka esimese klassi laste seas inseneri erialade populariseerimiseks selline väikene programm, kus siis tunni aja jooksul tegeleme erinevate ülesannetega. No siin eelpool toodud näide siis nii legoklotsidest ehitamine, erinevates appides sildade ehitamine ja siis ka tegelikult virtuaalse reaalsuse ringkäigud, mis on kõige rohkem elevust tekitavad. Aga kindlasti võiks öelda märksõnaks selle, et selline koopa lahendus aitab oluliselt lihtsamini viia infot kohale inimesele, kes siis ei ole valdkonna asjatundja ja ei oma erialast ette valmis. Sinna kohe võisid väga hästi kuulnud ka siis esimeste aastate üliõpilased, millel ei ole veel väga tugevalt erialased teadmisi. Ja kindlasti see tegelikult toetab nende õppetegemust. Ma arvan, et ma olen jõudnud oma slaidiga peaaegu lõppu. Et ma paneksin siia mõned YouTube videot käima, kus siis ühe näitena oleks seinas vaatamine. Tein natukene edasi. Heli natukene maha. Nii, on. Et siia juurde võib-olla ma räägiksin veel nii palju, et siis sellel aastal on meil tehnika kõrgkoolis käimas ka üks rakendusuuri, kus me tegeleme liidreaalsuse kasutusvõimaluse uurimisega. Ja meie peamine huvi on siis täna liidreaalsuse rakenduste täpsuste selgitamine ja sellest lähtuvalt ka siis rakenduste võimalike funksioonide leidmine. Et siin te näete, et kohe peaks tulema siis selline vaade, kus siis töömees võtab ette konkreetselt tehtud mudelprojekti ja siis mudelprojekti suunates konkreetsele objektile on võimalik siis visualiseerida seda, mis siis jääb seina kiitide taha või siis põrada taha. Nii et siis üks võimalik näidetest. Ühel kunagisel lihtsaseminaril on mul jäänud silma ka selline liitreaalse rakendus, mida kasutatakse näiteks autotöötlus. Mina ise näen tegelikult selles väga suurt potentsiaali, mis nimelt töömehele töökäskude andmiseks.
ma võib-olla läheksin tagasi sellesse esitlusse ja näitaksin teile autotehnika rakendust. Ma ei ole minu praktikas sellist asja lihtsalt, aga vaatame seda autoala. Siin siis näeb, et auto tuleb sisse ja mehaaniku jaoks on siin ettevalmistatud pildid ja prillidesse on sisse pandud konkreetne tööjuhis, kuidas ühte või teist osa mootorist eemaldada, lähtsalt jõuda järgmiste siis vajalike tihtedeni. Ja rääkides nüüd veel liitreaalsusest võimalusest, siis täna saab öelda niimoodi, et suuremad mööblitootjad, no kindlasti ühel on neist IKEA võib välja tuua, siis on välja töötanud juba oma mööblielementid ja meil on siis võimalik seda mööblit katsutada meie olemasolevasse keskkonda ja proovida kas siis üks või teine lahendus meile sobib. Siin te siis näete ka selline videos, kuidas siis on selles liitreaalsuse paigutatud sisse tööjuhis, et mis asendus ja kuidas tuleks oma käsi liigutada ja lähtsalt saada siis töö tehtud. Nii, aga ma arvan, et sellega ma tänaseks lõpetaksin. Kui teil on nüüd tekinud küsimusi, siis ootaksin nüüd hea meelega. Nii, aga tundub, et teisel pool on hetkel vaikus. Ma loodan, et minu ettekandest oli teil täna kasu. Ma jätan siia lõpuslaadiks minu jätaksin siia minu kontaktid, et Aivar Sant on mu nimi ja aivar@tkp.ee on siis meiliaades. Nii, mulle tuli siia küsimus, et kas konkreetseid ülesanded on. Ma peaksin siin nüüd küll täpustama, et mida sellega täpsemalt mõeldakse. Jätan siia. Nüüd ma loodan, et ma saan sellest küsimusest õigesti aru, et kas on nüüd konkreetseid näidis ülesandeid. Nüüd kui ma tulen selle mudel projekteerimise juurde tagasi, et kuidas seda asja kasutada, siis meie peamise ülesandeid, mis me välja anname õppijatele, on seotud sellega, et me võtame ette kahemõõtmelised projektlahendused ja kahemõõtmelised projektlahendused laseme üliõpilastel teha kolmemõõtmelised hooned. Ja sellega me tegelikult saame aimu ka sellest, et õppija on saanud aru konkreetsest siis projektist. Selline müstiline mõiste nagu joonise lugemise oskus saab ka meie jaoks siis selle läbi kohe selgeks. Ehk siis, et me saame aru, et õppija on selle omaks saanud. Ma loodan, et ma sain sellest küsimusest õigest aru, et ütles siis neid näidis ülesanneid ja mõtled. Aga kui ma nüüd teie küsimuse korrektselt ei vastanud, siis kasutage ma olen julgesti minu meili aadressi ja saan siit võib-olla veel täiendavad selgitusi jagada. Nii, küsin, kas on veel küsimus? Nii, tundub, et ei ole. Ja veel kord, te leiate chatrealt minu kontaktid. Kui soovite midagi täpsustada, üle küsida või kui soovite tulla meie koobast uudistama või teate mõnda huviliste rühma algkooli ealisi, siis olete igal juhul teretunud. Nii et veel kord tänud teile ja kõike kena!